Ekitabo ky'Okutandika eshuura ya 19 Baamaraika okuhika Sodoma. Baamaraika abo bombi baahika Sodoma omu mwabazyo, baashanga Looti ashutami aha irembo rya Sodoma. Looti ku yaabareebire, yaimuka kubabugana, yainama ahansi, yaagira ati, Bakama bangye, nimbeshengyereza mukubuukye, mutaahe omu ka y'omwiru waanyu, munaabe aha bigyere, muraare, omu kasheeshe kare mwimukye, mugyende. Baagarukamu bati, Ngaaha, kureka nitwija kuraara omu muhanda burugyeho obusheeshe. Yaabagyema munonga, baakubuuka, baataaha omu ka ye. Yaabateekyera obugyenyi, yaateeka emigaati etatumbisiibwe, baarya. Kwonka ku baabaire batakabyamire, abashaija b'omu rurembo Sodoma, abato n'abakuru, abantu boona abaarugire embaju zoona baayehinguririza egyo nju. Baayeta Looti nibagira bati, Abashaija abaija owaawe ogu mwabazyo barahi? Batureetere tubamanye. Looti yaashohora, yaabashanga aha muryango, yaagaruraho orwigi, yaabagira ati, Bagyenzi bangye, nimbeeshengyereza mutakora ekibi ekirikushusha kityo. Reeba, nyine bahara bangye babiri abatakamanyaga mushaija, ka mbabashohoreze, mubakore nk'oku murikwenda. Kwonka mutagira eki mwakora ahari aba bashaija, ahakuba baizire kuraara omu nju yangye. Baagira bati, Rugaho, tuhigize. Baagaruka baagira bati, Orushaija oru rukaija rushuhuukire, mbwenu nirwenda kwehindura omuramuzi? Hati twaza kukugira kubi okukira oku twakubagizire. Baamiganira ahari ogwo mushaija Looti, bairira haihi kucwa orwigi. Abashaija abaabaire bari omu nju baashohoza emikono yaabo, baataasya Looti, baakinga orwigi. Baahumya amaisho g'abashaija abaabaire bari aha rwigi, abato n'abakuru, n'ahabw'ekyo baafa kubi. Nibakorakora nibasherura orwigi. Bwanyima abo bashaija baabuuza Looti bati, Oine abandi bantu aha? Mukwe waawe na batabani baawe na bahara baawe n'omuntu weena ou oine omuri oru rurembo, obaihe omuri ogu mwanya, ahakuba twaza kugucwekyereza, ahabw'okuba okutaka kw'abarikubarega kurengyesereize omu maisho ga Mukama, kandi Mukama atutumire kugucwekyereza. Looti yaashohora, yaagambira abakwe abaabaire nibenda kushwera bahara be, naagira ati, Mwimukye, murugye omu mwanya ogu, ahabw'okuba Mukama naayenda kucwekyereza orurembo. Kwonka omu maisho ga bakwe be yaashusha nk'orikuteera omuyaga. Okuhunga kwa Looti n'okucwekyereza kwa Sodoma. Ku bwaseesire, baamaraika baateera Looti obwira nibagira bati, Imuka otware omukazi waawe na bahara baawe bombi abari aha, mutakaagwa omu rubanja rw'orurembo. Kwonka yaaguma naayeziringa, abashaija abo nikwo kumukwata omukono n'omukono gw'omukazi we n'emikono ya bahara be bombi, bakamushohoza aheeru y'orurembo, nk'oku Mukama yaamusaasiire. Ku baaherize kubashohoreza kimwe, omwe yaagira ati, Hunga otafa, otareeba enyima, n'obu kwakuba okwemereraho omu ruhita rwona, hungira omu bibungo, otakaacwekyerezibwa. Looti yaabagira ati, Ngaaha, mukama wangye. Reeba omwiru waawe naaheebwa omugisha omu maisho gaawe, waakanyisa embabazi zaawe ezi wangirira kunkiza okufa. Tindikubaasa kuhungira mu bibungo ntakahikwaho akabi nkafa. Reeba, orurembo ruriya ruri haihi okuhungiramu, kandi ni rukye. Naakweshengyereza, mbe nirwo naahungiramu, nturukye? Amagara gangye nigaija kukiriramu. Yaamugarukamu ati, Naakwikiriza n'ekyo nakyo, okutahwerekyereza rurembo oru waagambaho. Yehuuta ohungireyo, ahakuba tindikubaasa kukora kintu kyona otakahikireyo. Orwo rurembo nikyo rwayeteirwe Zoari. Looti yahika Zoari, akashana kaatagata. Mukama yaabona kunaga ahari Sodoma na Gomora omuriro n'obuganga bw'ekibiriiti niburuga ahari Mukama omu iguru. Yaacwekyereza ezo ndembo n'oruhita rwona n'abatuuzi baamwo boona, n'ekyabaire kimezire ahansi. Kwonka omukazi we owaabaire amukuratiire yaareeba enyima, yaahinduka enyomyo y'omwonyo. Aburahamu yaimuka omu kasheeshe, yaaza ahu yaayemereire omu maisho ga Mukama, yaareeba aha bukiizi bwa Sodoma na Gomora n'oruhita rwona, kandi reeba, ensi ekaba neecumba omwika nk'ogw'ekikoomi. Kandi Ruhanga ku yaabaire naacwekyereza endembo z'omuri orwo ruhita, yaijuka Aburahamu. Yaatuma ahari Looti ngu azirugyemu omu kucwekyereza ezo ndembo ezi Looti yaabaire atwiremu. Obukomooko bw'Abamoabu n'Abaamoni. Bwanyima Looti yaaruga Zoari, yainamuka omu mibungo na bahara be bombi, ahakuba akatiina kutuura Zoari, atyo yaataaha omu nyanga na bahara be bombi. Omukuru yaagambira omuto ati, Tataitwe akuzire, kandi omu nsi tiharimu muntu orikwija kutushwera, nk'emicwe y'ensi yoona oku eri. Ija tunyweise tataitwe viinyo, tumusinze, tubyame nawe, tutungye oruzaaro, turekye kufa bucwekye. Baasinza ishebo ekyo kiro, omukuru yaataahamu yaabyama na ishe, kandi ishe tiyaamanya bunaku bu yaabyamiramu nawe, n'obu yaimukiramu. Ku bwaseesire, omukuru yaagira omuto ati, Reeba nyekiro mbyamire na tata. Ka tugarukye tumusinze eki kiro, naiwe otaahemu, obyame nawe, tutungye oruzaaro, turekye kufa bucwekye. Batyo baagaruka baasinza ishebo na viinyo ekyo kiro. Omuto yaimuka yaabyama nawe, ishe tiyaamanya bunaku bu yaabyamiramu nawe, n'obu yaimukiramu. Okwo nikwo bahara ba Looti baatwekirwe ishebo. Omukuru yaazaara omwana w'omwojo yaamweta Moabu. Niwe ishe w'Abamoabu n'okuhitsya hati. Omuto nawe yaazaara omwana w'omwojo yaamweta Benami. Niwe ishe w'Abaamoni n'okuhitsya hati.